C'est étrange, ce silence qui ne se tait jamais. Je marche dans les couloirs de ce monde, comme si je traversais un miroir sans teint. On me voit, mais me regarde-t-on vraiment? Je suis le prince de la lune, et pourtant, je ne me sens jamais aussi souverain que lorsque je suis une ombre parmi les ombres. Le vide, ce sentiment familier qui s'assoit à ma table chaque soir. Ce n'est pas un manque, non. C'est une présence faite de tout ce qui n'est plus, de tout ce qui n'a jamais été. On appelle ça la tristesse, moi j'appelle ça la clarté. Pourquoi est-ce que le cœur s'obstine à battre quand l'horizon est éteint? J'écoute le bruit de mon propre sang, ce fleuve qui coule vers nulle part. Je suis un poète égaré dans la géographie des sentiments perdus. J'ai cherché l'amour dans des bras de cendre. J'ai cherché la vérité dans des bouches de mensonges. Et au bout du compte, il ne reste que cette chambre froide, cette lumière argentée qui coule sur mes mains, comme un venin sacré. Je ne parle à personne, je parle à l'absence. Je parle à cette partie de moi qui est déjà partie, là-bas, derrière le voile. Le monde s'agite, il crie, il veut des preuves, il veut des chiffres. 138 âmes. Est-ce une foule ou une solitude multipliée? Peut-être ne sont-ils que des reflets de ma propre errance. On est si seul, au fond, si tragiquement seul sous nos couronnes de papier. J'aimerais dire que je sais où je vais, mais je préfère la saveur de l'égarement. Il y a une dignité dans la dérive que le port n'offrira jamais. Se perdre, c'est enfin cesser de tricher avec le vent. L'amour, ce mot qu'on utilise pour masquer le vide. J'ai aimé comme on se noie, avec cette fureur de celui qui cherche une rive et ne trouve que de l'eau salée. C'est beau, une ruine. C'est plus honnête qu'un palais neuf. Une ruine ne cache pas ses cicatrices, elle les offre au ciel. Mon âme est un champ de décombres où je me promène en souriant. J'effleure les pierres cassées de mes anciens rêves. C'est ici que j'habite, c'est ici que je règne. Dans cette mélancolie qui n'attend plus rien, qui ne demande plus de compte. Est-ce que j'ai mal? Je ne sais plus. La douleur est devenue un vêtement si confortable que je ne sens plus sa texture. On me dit que je suis sombre, mais l'ombre est la seule chose qui soit fidèle. Elle ne vous quitte pas quand le soleil se couche. Elle se fond simplement dans plus grand qu'elle. Je donnerai naissance à des mots qui n'ont pas de maison, des paroles orphelines, des phrases qui flottent dans l'air comme des cendres. Après l'incendie, je me sens si vide, et pourtant, si lourd de tout ce que je n'ai pas dit. Si le cœur est une prison, alors je suis le gardien et le prisonnier. Je tourne en rond dans ma cellule de sentiments vides. J'écris des poèmes sur les murs, avec mes propres doutes. Personne ne lira jamais ce que le silence écrit dans la nuit. C'est ça, l'art d'être égaré. C'est chanter pour les morts, c'est danser pour les aveugles. C'est être ce prince qui n'a plus de peuple, mais qui continue de porter sa cape de brume par simple habitude de la noblesse. Pourquoi le ciel est-il si vaste si nos ailes sont si courtes? Pourquoi avoir soif d'éternité quand on sait que l'on finit en poussière? C'est une plaisanterie cruelle, non. Un Dieu qui se moque de ses propres créations. Ou peut-être que nous sommes les seuls dieux et que notre supplice est de l'avoir oublié. Je pose des questions au vide et le vide me renvoie mon propre écho. C'est un dialogue de sourds entre moi et l'univers. J'aimerais tant ne plus penser, être une pierre, une étoile morte, quelque chose qui ne ressent plus ce tiraillement insupportable entre le désir d'être et l'envie de disparaître. On me regarde, on attend une direction, mais je suis aussi perdu qu'eux. Je suis un aveugle qui décrit les couleurs d'un rêve oublié. La poésie sombre, c'est le seul luxe qui nous reste. C'est transformer le désespoir en musique. C'est dire « Regarde comme j'ai mal et regarde comme c'est harmonieux ». Je ne cherche pas à être compris. La compréhension est une forme de soumission. Je veux être ressenti comme un froid soudain, comme une porte qui claque dans une maison déserte. Je veux que mes mots soient des frissons. On s'habitue au vide, on finit par l'aimer. C'est un amant exigeant qui ne laisse aucune place au repos. Mais au moins, il est vrai. Il ne promet rien. Il est juste là, immense et pur.
Je suis le prince de la lune, et ma couronne est faite d'épines de questions. Je n'ai pas de réponse, je n'ai que ma persévérance à marcher dans le noir. Je n'ai que ce sentiment de vide qui me sert de boussole. Est-ce qu'on peut aimer l'absence? Oui, on peut aimer l'absence, jusqu'à en devenir soi-même une part. Le temps s'étire, ou peut-être qu'il n'existe pas. Ici, sous la lune, les siècles ressemblent à des secondes. Je suis fatigué de porter ce nom, de porter ce rôle, mais je continuerai, pour les 127 ombres qui guettent mon prochain murmure, pour moi-même, pour ne pas oublier que je suis vivant. Je donnerai naissance à d'autres paroles, d'autres chants de ruines. Mon cœur est un poète égaré qui ne cherche plus sa route. Il a trouvé sa demeure dans l'incertitude. Ne me cherchez pas dans la lumière. Ne me cherchez pas dans les certitudes. Je suis dans la fêlure. Je suis dans le moment où le sourire s'efface. Je suis dans la tristesse royale de celui qui a tout vu et qui choisit de ne rien dire. Je suis le prince de la lune. Mon empire est intérieur et ses frontières sont faites de silence. Je me tairai bientôt et le vide reprendra sa place. Mais pour un instant, pour quelques minutes, j'ai fait vibrer l'obscurité. Et cela suffit. Repars maintenant. Retourne à ton agitation. Moi, je reste ici. Je reste avec mes sentiments vides, avec mon amour tragique pour ce qui n'est plus. Je reste le poète de l'ombre, le veilleur des gouffres. Ma vérité n'a pas besoin de témoins. Elle est là, dans le noir, immuable. Restez vrai, si vous le pouvez. Restez brisé, si c'est votre nature. Restez souverain dans votre propre chute. Le rideau tombe, mais la lune, elle, ne s'éteint jamais.